Tere, mina olen Phoenix ja mängin tiimis nimega Touchet eSport. Tänases videos ma näitan teile, kuidas visata Terra spawnist Heaven's Smoke. Tulen Terra baasis oleva prügikasti juurde. Sihik tuleb panna rohelise märgistuse juurde. Kui sihik on paigas, jooksin kaksis vee all ja maas olevat varju lätta jump throwi. Head pushimist!